Binêrin. Agirê agir û ronahî. Nûr û ronahî. Tam hebikî zêde bibin. Em ê çakê bi ser can û cesedê xwe de berdin. Kewa agirê min kar. Piş min. Belê. Êvara we bixêr, hevalê birêz û hevalê bixêr. Xwe sêvî kim hûn tev de baş bin. Gelkî baş. Ev super e. So. Dengil cem we çilo ne xwişk û birayên hêja ez hêvî kim dengil cem we baş bê. Parve bikin ji kerema xwe re hebikî xwişk û bira. Mişkila gote telefonê halo kê te halo deynê tu nema karê suretê xwe binêrê yan biheşînê tu suretê xwe heşînê çavêkî hewl bin. Yan divê tu halo biheşînê. Parve bikin xwişk û birayên hêja ta birakê we Qehreman Êzîdî çend gotine îro bêje em bi we re em bi hev re Bêrskere bê ma çiye ser çavê min gotin a min birakê min şev baş birakê Miho Axa birakê Salih tu jî bi xêratî birakê Jiyan çavê te maç kim Elyas serçavê min Egîd Ramanî serçava birakê min Adnan jî Adnan Êzîdî serçava birakê Hejar bi xêr hatî. Parve bikin ji kerema xwe re. Parve bikin, share bikin, aboniyên bikin. Çavê we maç kim. Bawdoyn. Serçava birakê min Erdem bi xêr hatî. Xêro Şingalî serçava. Dikare ji kerema xwe re wê ew ê ya Xelef Axa bidê min. Jo, danke. Gelek spas. Ronahî ronahî ya. Birakê min ho axa çavê te maç dikim birayê min. Em çixarakê hêdî hêdî vexwin em ê dest bi bijara xwe bikin heta ku em jî zêde bibin. Miletê me jî zêde bibe. Hûn hêvî kin hûn tev de parve bikin. Birayê hêja xwişkê delal. Çiqasî em zêde bibin wil qasî civat xweştir dibe. Wil qasî civat geştir bibe. Wil qasî gotinê xweş tên bîrayekê. Wil qasî yek civatê degirin bê hûn çiqasî ji min re xweş bikin ez jî zê wilo ji we re xweş bikim birayê min. Erdem ser çava birakê Erdem. Bi xêrê Xwedê hatî. Lucy, guten Abend Lucy, wie geht's dir Lucy? Gestern warst du so schnell wieder weg, was war los mit dir? Hûn agirê min bînin bê me agirê min çilo ne. Birakê Salih ser çava bi xêrê Xwedê birayê min. Kekê min ez dixwazim parve kim lê misilmana qedexe daniye ser. Ê birayê min çawa bikin? Misilman bela xwe ji dinyayê û Xwedê û alemê tev de venakin. Bela xwe ji ti kesî venakin. Em çilo bikin ji misilmanan? Li me bûne bela birayê me. Li Xwedê bûne bela, li erdê bûne bela, li ezman bûne bela, li wê dinyayê bûne bela, cinet tev de ji xwe re birine. Amar Xelef ser çava Hesen El Hesen êvar baş çavê we maç kim xêratin parve bikin birayê me ya û qehreman heger te ana xeber bide wê di nava deh deqa de hezar insan Erê birayê min ser Facebookê lê di YouTubeê de hê em xweşik nehatine naskirin. Miletê me jî gelekî bi YouTubeê nizanin jî qurbana çavê wan. Bi rastî jî rojê deha telefon ji min re tên yan name ji min re tên bê birayê qehreman çawa em ê karibin Em ê kurd kurdparêz ser çavên birayê min. Çawa em ê karibin tevlî bernameyê te bibin? Ji ber ku ji youtubê fêm nakin. Em ê wan fêrî youtubê jî bikin. Ji ber ku youtube û facebook û twitter tiştê halo ji bona başiyê çêbûne ne ji bona xerabiyê. Lê mixabin miletê me bes ev tişt ji xerabiyê re gelka hinka jê Ew kiriya, fêm kiriya. Bi Tawisî Melek te rast bê. Çavê te maç kim. Ez ji Cezîra Botan im lê ez gelkî ji we hez dikim. Dexîl û Qehreman çavê te maç dikim. Ez û Dexîl her du çavê te maç dikin birayê min. Yanî baş e tu bi şev û ro tu kevê Facebooka û Instagrama û Tok Toka ya bê ma çi ya lê nizanin bikevin Youtubê birayê min. Û çi telefona ku tu kirê êpa êp Êpa Youtubê tim û daîm tê de secilandiya. Ne wek ya Facebookê wan e. Ya Facebookê wan di gelka de ne secilandiya. Divê tu ileh ti êpa wê ji xwe re bînê, ti darê xê ser te ewa xwe heta ku dikaribî tu nû bikevê Facebookê wan. Ibrahim Latzen Wo wohnst du in Latzen meine Freund? Rein Latzen Viele Menschen können Youtube spielen. Badînan Ofîsiyel silav ji te jî re birayê min. Na birayê min Facebookê, Facebook li ber çavê min reş bûye bi rastî kêfa min ji Facebookê nayê. Warst du schon mal in Kurdistan? Ja, ich bin dort geboren, ne? Mit circa 14 Jahre bin ich nach Deutschland gekommen. Birayê Delal qurbana çavê we û çîranê Menîrê silav û roj bona te û Menîr herdoka. Birayê min Nanaz min li ser te dît ev rabit yan lînk min li ser Facebooka jî bela kirine. Vêca însan kî nizanibê bikeviyê birayê ma vêca çilo kum Dexîl û Şano û Qehreman û Adnan Adnan hûn bingeha biratiyê ne saeta te jî xweş birayê jiyan arman çavê te maç kim. Mala Xwedê ava qehreman bû sava ev gotina min e Cesûr tu çima gotina min ji xwe re bê Xêdê mal pa Minuten auf Deutsch was soll ich reden auf Deutsch Meine deutsche Sprache ist ja nicht so gut wie deins, Lucy, weiß ich, du weißt doch und ich weiß auch. So. Aber ich komme aus Şengal. Okay, İbrahim Latzen. Merkel. Erê, genau so ist es. Wenn Mama Merkel sagt Ma, dann müssen wir alle Ma sagen. Ja, aber was sollen wir machen? Wir müssen auch respektieren und akzeptieren, weil wir leben in deren Land. Und ein Land, da wo wir leben, müssen wir die Gesetze von dem Land respektieren. Ne? Hinek xeber bide Hejar nalo deka bela xwe veke. Gute Spruch, deswegen habe ich Ich kann nur ein bisschen Deutsch, ja, ja. Miletê me yê qatiyar li te dest nî nizam. Birakê Hesen el Hese zab te çi daniye birayê min. Kengî dê em Kurd bin dewlet. Ka qehreman kengî camî û Quran ji nav me rabûn birayê me em ê bin dewlet. Kengî miho ji nav me rabû em ê bibin dewlet. Bavê diya min. Lê heta Ehmed û Mihemed û Casim hene. Û şaşikê mala hene û rihê mala hene birayê min bawer nekim bibim dewlet. Erê birakê Mîkaîl min tu nas kirî çavê te maç kim ser çavê min. Baş e xwişk û birayên hêja û tev de bi xêr hatin, ser ser û çava hatin, bi xêrê Xwedê hatin. Ji xwe yekî ku bixwaze jî ez ê di muqedimiyê de yan di pêşiyê de ez ê biştexlim çend deqamê biştexlim birayê min. Piştre ez hêvî kim hûn jî telefona bidin, telefon me re li ser ew ê hene, min reqem, reqema telefonê, nimra telefonê min li ser Vîdeo re yan ser layfê re nivîsandiya Robîn li kurdî ser çavê min birayê min û ez hêvî kim hûn tevda hûn ji cem xwe hûn parve bikin ta em zêde bibin ta miletê me zêde bibe çiqa miletê me zêde bê guhdarê me zêde bibin û li qasî bêtir civat xweştir bê û geştir bê û baştir bê birayê min hûn karin telefonê tevayî me bibin. Û ji ber wilo jî em karin dengê we jî bikin, em bikevin nîqaşê, yekî ku li dijî nerîna me bê, ser sera û ser çava birayê me ez jê neacizim, xem nake, heta ku em di rêya hurmetê û rêya sargiyê de bimînin gelkî xweş e. Em, nerîna me belkî cuda bê lê divê em ne dijminê hev bin. Nîqaş bi xebera û gotin û çewtê vala nayê kirin. Ji ber wilo jî ku nîqaş bû bi xebera, bê şixulê zaroka, Bê şixulê qeşmera birayê min ez kêfa min ji vî tiştî re nayê. Birayê min kurdparêz em ê niha dest bi mijarê bikin. Mijara me jî azadî ya. Azadiya li van welata wexta ku miletê me tê Ewropa û li Ewropa berî ku bigihê Ewropa gelo çi di xeyala xwe de difikirin Ewropa çawa ne? Dibêjin bi ên û Ewropa welatê azadî ye, welatê serbestî ye, tu çi ji xwe re bikê tê bikî. Lê wan mana azadiyê û mefhûma azadiyê li Ewropa şaş fêm kiriye. Jinka Ewropî jinik azad a, jinik serbest e. Karê çi bikî, karê bi ku ve herê, bi ku ve werî, çi bixwê, çi vexwê, çi li xwe kê, kengî hat, kengî çû, heyata wê tev de destê wê de ye. Ji ber ku li welatê xwe ye û di nava miletê xwe de ye, di nava edet û teqalîdê xwe de ye û di wê kulturê de mezin bûye, di wê kulturê de rabûye, ne maqûl e ku ev însanê di nava welatê xwe de, di nava kultura xwe de, di nava çenda xwe de were windakirin. Na. Heyata wan a vê kêlîkê wilo ji wan dixwaze. Ew karin kujan kêlîkê ji xwe re qanûn kê derêxin û gelek tişta jî ji nav xwe menع bikin û gelek tişta ji nav xwe derêxin. Lê miletê me î go hatî va dera û ê go ji ne zû de hatine va dera û ê go niha hatine û ê go hêl wê derê û difikirin bê ma mefhûmê azadiyê li Ewropa çi ye. Mefhûmê azadiyê li Ewropa nafikirin. Nabe bi ên û tê însanik azad. Tê karê çi bike ji xwe re, ser sera û ser çava. Ti karê bi çi karî ve rabe ji xwe re, ser sera û ser çava. Hemî derî li ber te vekirî ne, divê ti însanik azad be bi nerîna xwe, ti însanik azad be bi gotinê xwe heta ti ti kesî neêşînê û ew gotin nebin xeber û ne însan nekeve bin êşandinê di qanûna di qanûna dewletî de ku bê qebûlkirin ew jî azad e. Tu çi li xwe kê, tu çi vexwê, tu çi rabê, tu çi rûnê hemû çik azadiya te destê te de ye rast e. Lê belê ji me jî re hidûdin hene birayê min qurbana çavê we. Şevê din hebikî ser ştexilîn hebikî şaş hat fêmkirin. Min got keçika got çi jî bikê heqa newê kuştin. Rast e ez dibêjim. Em jî wek her miletî di nav me de qenc û xerab hene, bêaqil hene, zane hene, nezan hene. Em wek hemû miletê dinyayê ne. Em nikarin xwe ji dinyayê tev de çêtir bikin, em bêjin bi in û divê em bibin milyaketê ser rûyê vê erdê û çi jina kurd yan keça kurd hebe divê şerîfa Mekkê û Lalişê û Qudsê bê. Na birayê min, Dinya çawa ne em jî wek dinyayê ne. Qenc û xerabê me jî hene. Lê min got hek insanik, hek keçikik ha ket ser wê rê. Ew rêya got dibêjê bi ên û heşe dûrî rûyê we dûrî rûyê we. Dûrî got em ê hebekî berfereh bi hev re biştalin lê divê hûn gotinê min şaş fêm nekin. Ez ê bê jinikik rêk rêya heşe bû qehbik. Yanî ku hurmeta bij qehbika jî re heye. Ji ber ku ew keçika ku me nav li wan kiriye navê qehbik gotinek nexweş, lê gelek qehbik hene ji gelek însanê dîndar şerîftir in jî. Ew însana qehbik got tu çê cemê jî heşa, hîlal te nakê, derewa te nakê, a bêjê halo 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 ne bi heqasî ye û xelas. Lê belê ew însanê ku bi şev û ro ebayê dîndariyê li xwe kiriye. Û nîfaqê li me kê bê în û kultura me û edet û teqalîdê me diparêzê bi ser serê melîzê û henekê xwe me dikê. Birayê me em wî însanî şerîf dibînin lê ew însana şikera ku karkî xwe dikê em wê însanê gelkî pîs dikin. Heger di wê rê re meşî jî ez dibêjim heq nekiriye ku tu wê însanê bikujî. Em nabêjin bên û ber keçikê me rabin hero dev ji mêrê xwe berdin yan bigihin mêrkî Yan hero di mêra re bin yan li bi sê mêra re bin. Ev ne azadiya birayê min. Azadî nayê wê manê ku tu rabê xwe bihetikînê û tu xwe winda bikê li nava dinyayê û alemê. Wexta ku 99 deriyê azadiyê min ji te re vekirin, derîk tenê min li ber te girt ew derî min dihindayê ew derî ji te re got tu xwe li wî derî xê, tê rêya nebaşiyê, tê rêya neqenciyê rast bibê. Însanê di wê rê de çavê gelka li hêviya te ne, li benda te ne, go bi te bilîzin, henekê xwe bi te bikin, te bikin nava agir û mala te xera bikin û dev ji te bigerin. Divê tu hingî wî tiştî jî qebûl bikê û tu wî tiştî jî Ne bi xerabî tirajiyê, tu bê biên û çima ev derî li ber me hatiye girtin, çima ez nikarim li ser kêfa xwe derkevim, çima ez nikarim li ser kêfa xwe bi her însanî re herim werim. Bi ser kêfa xwe tu karê derkevî. Lê belê hidûdin ji hidûdê derketinê hene. Zewac hidûdê zewacî hene. Pîreka xwe qedrê bigire, hurmetê bidiyê. Pîreka te bahwerîke di nava hev de ava bikin ser sera û ser çava. Ew jina ku mêr huriyeta wê bikê destê wê, heqa ew jin jî karibê hingî qedrkî bidê wî zilamî û wê bahweriyê bêtir ava bikê. Wê bahweriyê bêtir qedrkî bidê wê bahweriyê, qedrkî bidê wî zilamî û bêjê bê ino ev zilamê min Bavê zarokê min yan jî hevalê min ê go min nas kirî qedr û qîmetkî mezin dê min ê sibe bibê zilamê min î yan hevjînê min î pêşeroja min em ê jiyankê bi hev re ava bikin divê hingî tu jî rast bê bi wî kesî re tu jî qedr bidê wê azadiyê wê azadiya go tê te azadî ne di cîla de ye go tu rabê Xwe hema şilfî tazî bikê û tu rabê li kolana bigerê yan tu rabê kirasê oripiya li xwe kê kirasê oripiya li bejna te nayê yabo kirasê oripiya tu nikarî edet û teqalîdê oripiya ev in em jî em ê li xwe kin xem nakê em çima kiras nî xwe li ser kêfa xwe ji xwe nakin çima em li ser kêfa xwe ji xwe re hurriyetkê û azadîkê yan Freiheit em li ser kêfa xwe ji xwe re ava nakin, ku ji me jî re baş bê û em jî li val welata winda nebin em nehelin. Heger halo berdewam bû. Heger halo berdewam bû, halê me yê gelkî nexweş bê. Em dibînin gelek kurdê me, gelek kurdê me ji ber Ereba bazana, ji ber tirka bazana, ji ber dijmin û neyar û şer bazana hatine vê derê. Çin, keçê wan çi dikin? Keçê wan diçin bi xortê ereba re yan bi xortê xelkê dinî misilman re zewicin, elmuhum di rêya îslamê de ye, elmuhum misilman e, xemnakî. Êne xwe qusandî. Xwelî serê xwe kirî. Mane van kesa û bav û kalê van kesa û heta niha şerê te û axa te û welatê te kin. Sibe zarokê ji te re çê bibin zarokê tê bibin çi? Zarokê tê bibin zirta jî zarokê tê bibin çi? Nabihîzin ku yek ji wan xweşik gihaya mihendiskî Ewropî yan gihaya însankî têgihiştî Ewropî yan gihaya xwendevankî Ewropî. Illa digihin zibalê kurê zibala û bi wan kesa re dizewicin, ew kesê ku sibe bi qonderê bikin devê wan û bi qonderê bi wan re biştexilin. Qurbana çavê wan. Gelo ev demokratî ye? Ka hinkî ji wan min bibêjin, çi elaqê vê û azadiyê bi hev dir heye ku ez Keça xwe bînim vê derê û min ji ber dijmin û neyarê xwe baz dabê û keça min li vê derê çengê xwe bike bi çengê yekî erebî DAIŞî û pê re bizewicê bi ên û azadiya misilmana. Lê ew wa ku pê re zewicê, ew zilamê ku pê re zewicê ti azadiyê nadiyê. Hîcab û nîqabê bidê serê wê, qonderê bikê devê wê, bi qonderê pê re biştexilê. Ka azadî jê re? Çima li cem min dawa azadiyekê keça min, lê wexta giha wî mêrkê DAIŞî erebî saqitî faşil ma îhtîramî ji erebê şerîf re, yanî ereb hebin ne wilo li erebê qenc hene, lê ew nagihin însankî qenc, ille digihin însankî pîs. Ez ê bêm li ser êzîdiyê me jî. Êzîdiyê me dibêjin me ji ber misilmana bazaya, me ji ber misilmantiyê bazaya, li vê derê tu bînî ew jî bi wî halî. Yanî got şeref. û keramet û xîret û namûs di serê wê jinik yan wê keça êzîdî de hebe, go ne şîrê go vexwarê şîrkî heramî pîs bê, şîrkî genî bê û xwîna wê ne xwînik lewitî bê, bi rastî keçika êzîdî û jinka êzîdî dost û yarîtiyê bi mêrkê misilman re çênakî. Bi ê ereb re, bi ê tirk re, bi ê nizamçi re çênakî. 74 ferman li serê te û bav û kalê te rabûn li ser vê bahweriyê, li ser vê kerametê, li ser vê şerefê. Bi hezara keçikê êzîdiya guliyê xwe bi hev digirêdan û xweşlata avêtin û digotin hol hola Tawisî Meleka niha hatine va dera bi hêsanî got tişkî ji jiyanê û tişkî ji azadiyê fêm nakin dixwazin xwe bikin însanî têgihiştî lê belê ew misilmantiya ku ji ber bazayên vê derê de heşe heşe dûrî re xwe dikin bin misilmana. Û ê bên civatê jî heger kurd bê heger êzîdî jî bê ku bû mesela xortikî kurd yan xortikî êzîdî tiştik got ê rabin destê xwe li sêga xwe xin ez keça bavê xwe me ez şerefa mala xwe û bavê xwe ez nadim bi dinyayê tev de ê xwe li ser serê yekî şerîf bikin. Got te çû xwestina wê jî te ji xwe re xwest Kurd ametin evê bi vî zimanî diştexilin. Bê firq û bê cudayî ê bi dawet û bi kilîlo û bi next û qelenkî zêde mala te xira bikin yanê te bikin bi kêmasî bikin bin 20,000 3000 deyn û tişkî bi serê te de bîn heta çend sala jî tu ji bin deyna dernekevî lê belê ji xelkê re bê belaş e. Ev ne azadî ye diya min. Hevala delal ev ne azadî ye. Azadî ne ew e got werê li vê derê xwe winda bikî. Azadî ne ew e got werê vê derê xwe tune bikî. Azadî ne ew e got herê li vê derê xwe hema şilfî tazî bikî. Azadî bixwîne. Azadî pêş ve here. Azadiyê zane bibe. Azadiyê dawa mafê xwe bike. Lê ne dawa tiştê pîs û xerabûyî got tu sibe nebê tiştik tu di qula xanî de sê çar bêjî ya di ser dilê xwe de Xwedî bike û mezin bike û wek dêlikekê di binê xanîkî de tu birizê, bimirê, tu ji miletê xwe û ahlê xwe û heme qewmê xwe tu dûr bikevê, siba zarwê te jî rabin zirta jîne tu nizanê zarokê te çi kes in, bezê guhê wan ji ku derê ye. Wek wek ne tiştekî tê di qula wî xanî de bimirê ti kes li te nabê, li te xwedî jî dernakevê. Wexta ku min got mafê jina Kurd heye, ku mafê jina Kurd jî wek jinê dinya û alemê bê, nayê wê manê ku ez bêjim mafê jina Kurd heye ku hero bigihê deh ereba yan deh misilmana yan deh tirka yan deh çeçêniya. Ev ne azadî ye. Ma bi azadî ye. Ev qeşmerî ye. Ev bi rastî dûrî namûsê ye û dûrî kerametê ye, dûrî şerefê ye. Divê însan hebikî hesasî û şeref û namûsa welatê wî û axa wî pê re hebê. Divê ji vê beyreqê fêhêt bikin birayê delal. Ev keçikê di bin vê beyreqê de diye pejê de ew jî keçikê kurdan e. Ew ê ku bi şev û roj sîlah li milê wan in, pêl ciwaniya xwe kirine, pêl kêfa xwe kirine, pêl hemû tiştî kirine û xwe ji bona van keçikê ev ê ku diçin dibêjin wela ev ê Sûdanî misilman e, çima misilman e, ez ê pê re bizewicim nexeme. Ê baş e tu Kurd î. Tu Kurd î û ev Sûdanî ye. Tu Kurd î û ev Ereb e. Tu Kurd î û ev Çeçênî ye. Çawa tê here ti li qîmetê xwe tu xwe wilo bêqîmet dikê, tu xwe wilo pîs dikê ku tu herê bi neyarê bav û kalê xwe re bizewcê. Ya Êzîdî çawa kax keramet û şeref û namûsa 74 fermana, yanî rastî bêjim ew keçika Êzîdî ku bigihê însankî misilman bi navê Ehmed û Mihemed û Casim Ew yanî simbêl bavê wê jî ez nabêjim bavê wela ji ber ku ne destê bav jî de ya. Go lîçka şeref û namûsê di serê wê keçikê de hebe nakê însanê misilman. Hidûd hatine derbaskirin birayê min. Hidûd û sînor hatine birîn. Hebikî li welatê xwe binêrin. Bê me halê welatê we û miletê we çilo ne. Çima û naçin camia, çima û naçin lîse, çima û naçin unîverzîtête, çima ûn ji xwe re naxwînin, çima hinkî ji we nabin pîlot, çima hinkî ji we nabin mihamî û hakim, çima ûn ê rabin xaniya paspas bikin, ûn ê cih de bibin diyê sê çar bêjiyê ereb yan bêjiyê çeçênî yan bêjiyê yogoslafî, ji bona çi? Yanî yekî Elman gotibê mezinkî polîsa, mezinkî îstixbarata nagihin van însana ku karibin arî miletê xwe bikin, şixulê miletê xwe bimeşînin. Nagihin însankî gotibê wela gihaya însankî dewletê de kar dike yan gihaya mihandiskî yan gihaya mihafizkî yan gihaya şêfê firmekê ew van tişta ebede nakin. Van tişta ebede nakin. Yanî zibalit kudê dimaye ê bigihin wê zibalê. Qurbana çavê te, azadiya ku ez dibêjim û pêşketina ku ez dibêjim ne ev e. Ber ti kes ji min şaş fêm nekê, hemû keçikê me jî. Yanî hidûd ji azadiyê jî re heye. Keçikim heval bê ji min re ne derd û ne xem e. Rastî bêjim hurmeta min jê re heye. Xem nake. Ji heqê her keçikê ye em wek me zilam e ew jî bi heval bê. Ser sera û ser çava. Ez nabêne. Lê nayê wê manê got herê bigihê tê dijminê xwe tu bikî yarê xwe. Tu qatilê bav û kalê xwe û qatilê xwişk û birayê xwe tu bikê yarê xwe û tu pişta xwe jê re li erdê xî. Eyb e. Tişkî gelkî eyb e. Tişkî gelkî şerm e û kirêt e. Û dixwazim ji zilamê kurda jî re bêjim. Yanî heme azadî Wexta ku gelek zilamê me jî hene, zilamê me jî azadiyê şaş fêm dikin, ne pîrekê me tenê. Zilamê me jî hêl wê derê, hê negihane Ewropa dibêjin bi ên û em bigihin Elmanya yan bigihin welatkî ji welatê Ewropî keçikê Ewropiya şilfî tazîna li şar'a dimeşin. Qurbana çavê te, edeta wan û teqalîdê wan wilo ne. Heger şilfî tazî jî di ber te re herin, ne hedê te û bavê te ye ku tu karibê bi çavkî xerab yan tu kwîtênîkê. Tu bifîqîniyê, tu kwîtînîkê bidiyê ku ew keçik carkê yek yek sifir lêxê, polîsê bên ê bi qerpika te bigirin wek berxikekî vijoker ê te ji mala te derêxin û cizakî jî li te xin, ji ber ku li vê derê qanûn heye. Tu nikarî li ser kêfa xwe rabî, tu bê wele keçikê Ewropiya nizanim li va dera berredayîne. Keçikê Ewropiya edeta wan e lê şeref û kerameta wan jî heye. Wexta ku zewicin jî bi rastî jî yanî nizanim gelkî ji wan ji çi jî şerîftir dibin. Ji şerîfê ew dîndarê li cem me ji wan û wan rehkê wan û şaşikê wan gelkî jî şerîftir û paqijtir û qençtir dibin. Ev şixulê Ewropiya ku Ewropî dikin, karê ku Ewropî dikin, em negihane wê derecê ku em karibin wî tiştî yan wî kirasî li bejna xwe kin. Li me nayê xwarin. Em ser windabûnê diçin, em winda dibin li va dera. Hebikî heger ku aqilit serê jinkê de yan serê mêrkî de hebê, Yanî ti cara malbata xwe xera nake û aîla xwe xera nake, xwe nade berdanê ji zilamê xwe. Hekek xezeba Xwedê lê bû bê birayê min. Bê aqil bê û aqil ki sêrî de nebe, wela her kesê wê ser tilha xwe bilîzîne û talî rajne rajne wê hirdin û li nîvê erdê xin. Ew hingî mişkila we ya. Ew hingî ser aqilê însan dimînê. Ez nabêjim, ez nikarim bêjim ber aqilê her keçikê kurd yan ya ku bi vî zimanî diştexilê êzîdî bê yan ne êzîdî bê. Birayê kurdparêz, yanî keça min, keça min. Ber bigihê yekî Ewropî çêtir e bigihê misilmankî, bigihê DAIŞîkî, bigihê qatilk û dijminkî welatê min go bav û kalê me bi hezarê sala pêl sukran kirin bilexes bi kêmasî ew ê Ewropî te'dêriyê li keça min nakê. Te'dêriyê lê nakê mafê wê bidiyê, qedrê wê bigirê, ê li ser destê xwe rajiyê. Te fêm kir. Hejar tu çima te xebera kê lûsî? Birayê min hek xeber çêbin ez ê weş sefhê bavêjim ma. Qurbana çavê we çi nabê xeber hebin? Hekî go nerîna min ne bi dilî bê, karê werê bi me re biştexilê û bi me re bikevê nîqaşê ser sira û ser çava. Lê çê nabê ti kes ji weş ti kesî re binivîsê û xebera bidin hev. Heta ku nerîna min ne bi dilê we bê, xem nake. Dîsa ez nerîna we qebûl dikim, min re bikevin têkiliyê birayê min, em ê bi hev re biştexilin. Lê heqîqet û waqi'ê miletê me di vê derê de halo bûye. Zilamê me gotibêjê bin tişkî baş yan xortê me na. Yanê bibe qumarçî. Yanê bibe DJ ê muzîkê dîskoyê yan jî ê bibe helaq birayê min yan jî ê wek min bikeve restoranta nabe xwedî restoran jî çê li ber destê xelkê dişixulê. Yanê pitsa pitsa çî be yanê bibe feraxa bişwe qurbana çavê we. Yanî gotibe xweşik gelk ji wan bi hejmarek rast de hene, hinek jê got bûn abûqat û hinek jê got bin hakim, ew jî dikare bi tiliha wan bijimêre. Em ê herin kujan bajarê Kurda, em ê di nav xortê Kurda de bigerin, bê ma xortê Kurda çiqas heşaş in û çiqas qumarçî ne û çiqas eware ne, beredayî ne û çiqas jê bûne mihendis û bûne textor û bûne tiştekî baş. Ew ê got rêya baş de ti karê bi tiliha wan bijimêrê. Yanî ne ser keçika tenê bêjim. Ev gotinê got min gotîn hemişik li ser keçika li ser xorta jî dibêjim. Kaydî. Die kurdische Jugendliche, die Russige jetzt aus Syrien kommen sind. Kommen sind alle Islamisten und sagen wir sind Moslems, gehen aber jeden Tag Alkohol trinken. Birayê me ew kurdê ku bêje ez misilman im esasen axa wî li cem me nina, însankî bê welat a, însankî ji ber misilman a bazdaye hatiye vê derê, qurbana çavê we li vê derê jî li ber destê mesîhî ya xulamtiyê dikê, li wê derê heşa Dinîha kera û li vê derê keçikê porzer hene, ber rabe û rûnê li ser kaboka rûnê û diayê ji Mesîhê Nûranî re bike û li ber selîbê, li ber selîbê herê selîbê maç bike li ser serê xwe bike, gonankî bi sitar dane wan û gelek rê baş ji wan re vekirine. Lê heger ew bikevin rê pîs, bikevin bibin alkoholîka, bibin dixogin epêngîga birayê min, bibin ne tiştik, Ew ne şixulê Elman e û ne şixulê Îsayê Nûranî ye û ti kesî ji wan re ev tişt negotiye. Yekî got min re bikeve layfê birayê min, bixwaze bi min re biştexilê, ser sera û ser çava warum dürfen die Jesiden nicht Christen heiraten? Was ist das eigentlich für eine Gesetzkahraman? Birayê min, ew problema me ya kurdparêz. Qurbana çavê te. Yanî problema me. Hemû tişt guhaq me jî di bav û kala de wek wek kurdê go misilman bûyîn go me jî keçê xwe bidana tirk û ereb û ecema birayê min niha ev edet û kultur û çend li cem me jî nemaya lê vê taliyê texeyrat mecbûr e bikeve nav me jî bi rastî ez ne dijî zewaca êzîdiya û mesîhiya me lê ez dijî zewaca êzîdiya û misilmantiyê me. Û ew keçika êzîdî go bigihê însankî misilman e di çavê min de xayîn e bi xwîna bav û kalê xwe re, xayîn e bi xwîna êzîdîtiyê re, xayîn e bi şeref û kerameta bavê xwe û diya xwe re, xayîn e bi wî şîrê go diya wî dayê re. Zêdetir tişkî di nabêjim. Ê min ji min re ez naqehirim. Goz keçikek êzîdî yan keçikek kurd im yekî elman re bibînim. Mêrkî elman nayê nadê rûyê me. Nabê wele me keçikek kurd ji xwe re zem kiriye. Nay. Serbilind û dibêje pîreka min kurd e. Bi serbilindayî te fêm kir û wilqasî jî icme dike. Hevalkî min î Sûdanî hebû Selahedîn. Ne ser xêrê, jinikî ji van jinê kurdê Iraqê ji xwe re anîbû. Navê keça xwe jî kiribû Rebîa. Ago Umm Rabîa min Kurdistan minka min el Ekrad. Te fêm kir. Adar wê mo vece ji xeynî tiştê go a digot. Ez avê o Kurda me me halo min a halo lê kir û min a halo lê kir. Birayê me Alman wilo nabêje. Mêrkê Mesîhî nabêje van tiştan. Birayê me nehatine ser Şîxadî biştexlin bavê Kurd Kurdekî bêdîn. Em ed em nehatine ser Şîxadî biştexlin mijara me îşev ne ya Şîxadî ye. Qurbana çavê we. Mijara me mijarek em li ser azadiyê diştexilin mefhûmê azadiyê çi ye? Mana azadiyê çi ye birayê me? Azadî ne ew e ku tu rabê bi çola bikevê û tu dîn bibê û tu har bibê û talî jî tu li feşelê rast bibê. Ew ne azadî ye. Azadî ew e ku ez ê çi ji pêşeroja xwe re bikim. Ez rabûm, tu şixul bi destê min neket. Tu şoxle bi destê min neket ez li cem xelkê şoxlî. Li cem xelkê sê heyva sebra min hat. Sê heyva sebra min hat. Fers angenommen eine sehr Oho. Hevala Lucy başîne em zilam in. Heger yekî ereb giha jini kurd te fêm kir ew hingî kar li ser mila wan xortê kurd kevê go xortê kurd jî bigihin jina wî. Heyf bi heyfê ya. Te fêm kir. Nebê wela tu zanê bi zilam çilo na. Em zilam halo na. Û bilexes jî em derewa li hev dinekin û em henekê xwe bi hev dinekin heqîqet ki li vê derê ya. Heger zilamkî dijmin û neyar giha keçikekê ji ê me bawer bike ku kera wî jî bi destê min bikeve ez bernadim. Bi rastî bêjim. Ew ê werin ji me re bêjin bidin rûyê me Ê bê wela me halo li keçikê ji êwe kir û me halo lê kir û me halo lê kir, em ji serê xwe bitewîn, ê saeta wê keçê nexweş, Xwedê sukira wê bişkênê û em pê ne serbilind in. Heger min xwest ez bi keçikeke zewicim ti problem. Cem te hebe birayê qara. Birayê va roj heger tu ne misilman bê ser sira û ser çava. Lê heta tu misilmanî erî. Ew keçika êzîdî bigihê wî însanî ew însanê go bêjê ez misilman im saeta wê ne xweş bi oxira wê ne ya xêrê bê berherê. Berherê û ne pîroz bê. Birayê min, lê kurdikî welatparêz vegerê ser kurdîtiya xwe, dev ji Ehmed û Mihemed û Casim berdê ser sira û ser çava. Birayê min. Ji berêla ku jekî ereb re bê, jekî efrîqî re bê, jekî sûdanî re bê û kurdê me yê iraqî elimî ne modelekî di nav wan derketiya keçê xwe didin sûdaniya. Zavê wan bûne sûdanî. Ma îhtîramî ji kurdê Zaxo û Dehokê re bi rastî ev her du mentîqê gelkî ji vî alî ve gelkî baş in. Lê belê ji aliyê dijî ve jî gelkî bêaqil û ehmeq in wek kuştina keçika gelkî li wan li cem wan çêdibê. Keçik in jê bê sûc û bê sebeb. Çima tişt dikevê stoyê wan? Yan gotinik li ser wan tê gotin, Ma îhtîramê ji birakê Bîrhat re bi min re ya? Te fêm kir? Birayê me yanî yanî ev kurdê ku ji xwe di rêya misilmantiyê de bi în û Xem nake misilmana çi pê ve ya. Ê bi Xwedê hava xortikî li vê derê ya bawer bikin. Xortikî delal gotibê ev û ne ev. Yanî ez bi çavê birakî xwe ji çûk lê nerim ez bêjim ê xwarzê kurdê me yê rojava ya. Ê ya û xortê wek wî çûye bi keçikek ereb ra bi dergisî bûye. Ê baş e siha cem min saetek sax. Min gotiye rihê min qurbana çav te. Lê ya wî ne ji mesela misilmantî û nemisilmantî pêr zewcî. Ew li wê dê dilketin çêbû. Te fêm kir? Dilketin çêbû gihayê ê baş e ê siba jinkê yî bielmînê nimêja jî û jinkê yî bielmînê rojiya jî û jinkê zarokê wî yê derkevin û û xalê wan ê bibin ereboşk û nizanim çi û keçê jê re çêbê mecbûr e wan keçê xwe jî bidê wan ereba. Wilo ne ne wilo ne. Û xortkî delal, xortkî delal gotibê ev û ne ev. Warum kurdische Männer sind nicht attraktiv? Sehe ich nicht so attraktiv aus, Lucy? Was soll das? Yekî ku bixwaze bi WhatsAppê tevayî me bibe birayê min û karin ji me re lêxin tevayî besê bibin û jî nerîna xwe bêjin 107 kes li me hesê em hêvî kin hin ji we jî tevayî me bin qurbana çavê wa. Hast du schon mal Schläge bekommen von einer Von ein Moslem wê wê meinst du az azad boz nizam çi? Wenn du mich meinst. Warum? Und wieso? Ich bin kein Bruce Lee. Es kann sein, kommt eine stärkerer Moslem als ich und kriege ich Schläge. Aber soll er auch nicht denken, ich werde ihn in Ruhe lassen. Keiner soll denken. Aber bis jetzt, nee, ist noch nicht passiert, muss ich ehrlich sagen. Ich habe schon alle. Kurdekî bêdîn ew ê êzîdî yanî yanî her sêke arî hev kir çilo kir. Xwedê birayê min ez nikarim sisêya derewa bêje ez derewa bikim ma ez ne bi rosilî ma û ez ne çekî şan im qurbana çavê te. Erê birakê Riyad ji Oldenburg nêzîkî Oldenburg e. Min zaf tirk Birayê me gotinê bêexlaq jî bernewin kirin, nivîsandin komentara da. Yanî eştexilim, sefheya min a, mecbûr e hebikî ez carna pêl xwe bikim, ez gotina bêjim heta ku miletê me karibê wilo fêm bike, ji ber ku miletê me tip-tap derzî venekê fêm nake. Qehreman ich habe gegen dein. Yabo birayê me tu betlê alemî tu ram bûyî. Birayê me ev reqema ku min nivîsandî li ser vîdeo re bes bi WhatsApp çêdibê. Bes bi WhatsApp. Ich werde mich niemals schlägern. Es bringt halt halt nichts. Außerdem müssen wir uns hier in Deutschland von unserer besten Seiten zeigen. Wenn es Birayê min rast e, qurbana çavê te emperyalîst heta ku çê bibê. Heta ku rêya başiyê hebe. Nein, Songül, ich habe, ich lästere nicht über Frauen, ich lästere auch über Männer. Man muss realistisch sein, hör mal auf, bitte. Sei nicht so. Und das ist der Wahrheit. Und Wahrheit ist immer bitter. Wenn man den Wahrheit erzählt, ist immer bitter. Leider Gottes. Lê wexta ku hat û çê bû, bû lêdan û çar û meferate nema birayê me mecbûr e tu li ber xwe bidî. Rast e tu jî tê biksikî di dua sêya bixwî ne xema tu şekwê bina. Belkî tu kêrkê dua jî bixwî ew jî ne xema. Lê ku rihê di yekî de ma yekê hingî zanibê bê ma dew birayê masa. Heval Qehreman birayê min Bagokos Bielefeld hat einmal gegen zehn Polizisten da birayê min qurbana çavê te zehn polîsin polîsê Elmana deynakin deber Sonderkommando Einheit buayê çilo bi destikî raşnaye û lîvê erdê bidana te polîsê Elmana yî polîs nedîtine qurbana çavê te. Nîda Nîda awê birayê Rodî Nîda awê 00 neh çar e bahwer kim 00 Nîda Almanya çiqas bû yaw ji bîra min çûye. Li Googlê xe tê Nîda Almanya derê xê qurbana çavê te. Li Google xe tê Nîda Almanya derê xê û wê sifra pêşî 0049 û piştir tê yek lê xê. Tu wê sifra ku min nivîsandî tu lê naxê. Qehreman, was sagst du dazu, wenn ein Mann kein Musl mehr als eine Frau hat? Birayê min problema wî ye ma min çi jî. Ştegalî û pirsê vala nekin. Pirsnî wiha bin ber pirsnî fêdê min em karibin fêdê ji hevde bikin. Em karibin li hevde bihesin. Em karibin rêna ji xwe re vekin. Em karibin karkî pê bikin birayê min. Em karibin go cîlê nû li vê derê mezin bûyî, go em hebikî karibin tesîrkê li wan bikin em wan ji rêya xerab derêxin bînin ser rêya baş. Pirsek min heye ola kurdên me çi ye? Wir sind frei in Deutschland, nicht gefangen. Ya Tony Civanî tu tişna nivîsê. Wallah Name hat uns kaputt gemacht. Wann und mit. Birayê min das ist ja schwer, weil man muss das die, die Bevölkerung aufwachen und aufstehen. Bisschen bisschen sind wir dabei. قهرمان سبب تعرف ايش ما عندنا اي شيء يجذب الشباب. Birayê min gotine gayê hewlê hewşê tehla. Ev e problem. Keçikê me jî got serê wan hat berdan ji min re êdî nû har bibin. Na bavê diyam na. Xem nake doskî xwe bigirin yarkî xwe bigirin em ne li dijî wê ne. Lê ber dostê we û yarê we ne dijminê we bin. Ne qatilê bav û kalê we bin. Ne dagirkerê we bin. Xebera min e ne xebera min e. Gelo keçika kurd bigihê textorkî elman baş e yan bigihê ereboşkî baş e? Textorê elmanê erebê jê re bikirê, xanî jê re bikirê, qedr û qîmet bidiyê, başiyê bidiyê. Her sal, her sal du cara, sê cara ê wê bibê ûlapa û gezmaxa bigerînê. Ê erebê çi pê bikê? Ê hîcab û nîqabê bidê serê wê û pêncara nimêjkê û zaroka her sal zarokî çêkê û bi qondereyê jî pê re biştexlê. Ev çi mal bû? Ev çawa çêbû? Ê Elman baştir e ji xwe bi at Elman baştir e birayê min. Lê nakin Elmana. Gihin Ereb û Tirk û Misilmana birayê min. Gihin van mitiribê Yogoslavya nagihin van Yogoslafiyê orjînal jî. Gihin mitiribê Yogoslavya. Van qereçiyê Yogoslavya. Tî bînê Kurdistan Kurdistan e, li başûrê Kurdistanê di nava Kurdistanê de keçê xwe din Sûdaniya. Ma xortê xwe şikil li başûrê Kurdistanê nin. Ma rast e xortê Kurda hemil wê dê qebîhên yekî li gora wan ne. Yan yekî Kurdê Ereb yekî Ereb re yan yekî Tirk re bizewicê xortê wan. Ma rast e keçikê Kurdayî xwe şik nin. Ausländer in Deutschland. Ja, diese, diese Ausländer, die Deutschen beleidigen, eigentlich, wenn ich wäre anstatt die Deutschen, ich werde die einfach in Wagon reinschmeißen, in diese Zugwagon und werde ich die mal dahin schicken, wo die herkommen. Sollen die sich verpissen, haben die hier nichts zu suchen. Die leben mit deutsches Geld und die beschimpfen auch noch Deutschen. Was ist das von äh, Unverschämtheit? Ê em rêya din ber we û nehatsin. Em tiştê baş werbêjin û nehatsin. Komm nach Deutschland und reden alles schlecht. Ja, wer sich nicht wohlfühlt in Deutschland und meint, Deutschland ist kein schönes Land, dann soll er sich verpissen. Soll er dahin gehen, wo er hergekommen ist. Kein Dreck, was wollen wir hin? Die Deutschland uns rausschmeißen, weil das wird passieren. Irgendwann wird passieren, aber wann, weiß ich nicht. Du bist bestimmt bei der AfD. Ja, ich bin, ich bin für AfD, aber nicht für alles, was sie da sagen. Also weiß ich nicht genau, wie die Regeln bei AfD sind. Aber AfD, ich glaube, die sind nicht gegen alle Ausländer. Meistens sind die gegen Moslems oder Islam. Und meiste Probleme, die hier passieren, mit Ehrenmorde und weiß ich nicht was, meistens. Es gibt es bei uns auch, aber nicht so viel, ganz wenig. Sind bei Moslem, passiert das alles bei Moslem. Ja, ich bin kein Deutscher und ich werde auch kein Deutscher. Und ich will auch kein Deutscher werden. Aber ich habe Respekt vor Deutschland, Leute. Ich lebe seit 30 Jahren in Deutschland. Und Deutschland hat die ganze Toren für mich aufgemacht. Warum soll ich Deutscher werden und warum? Weil die Deutschen mich nicht äh, als eine Deutsche ne, annehmen. Soll ich Deutschen hassen? Nein, ich bin kein Deutscher. Und ich werde auch kein Deutscher. Aber das bedeutet nicht, dass ich, ich muss keinen Respekt haben für den Land, den ich da lebe. In Deutschland kannst du alles werden, in deinem Land kannst du nicht alles werden. Kannst du in Deutschland eine Bundeskanzler oder Bundeskanzlerin werden. Aber in deiner Heimat, wo der Türkei heißt oder weiß ich nicht was, du musst Türke werden. Du musst Türke sein. Du musst für Türkei alles machen und alles tun. Du darfst nicht mal sagen, dass du eine Kurde bist. Die sollen schon längst verbietet werden, eigentlich, diese grauen Wölfe. Die sollen da zu ihrer Erdogan gehen. Was haben die hier zu suchen? Wenn die so stolze Türken sind, die haben eigenes Land, sollen die dahin gehen, wo die hergekommen sind. Wenn ich irgendwann ein eigenes Land habe, glaube ich nicht, dass ich für immer hier bleibe. Ehrlich, ich meine ernst. Und ich habe vor auch, irgendwann zurück nach Rojava gehen, wenn alles, wenn wir unsere eigene Staat bekommen, natürlich. Kahraman شوف لي حدا. مسلسلات ودراما Songül, ich denke, du hast keine eigene Meinung, sondern deine Meinung kommt von, ja, komm, lass mal. Songül soll labern, wie sie will. Heval Kahraman. Strana Şervan In Deutschland ist PKK verboten und verkaufen Waffen an Erdogan. Leider Gottes, deutsche Politik ist ja schmutzige Politik gegenüber uns Kurden. Ist ja so. Qurbana çavê we hebikî parve bikin. Sîdan Silêman birayê min telefon li ser e telefonê bide bi WhatsApp. Bi WhatsApp li telefonê xwe qurbana çav te ez nikarim ev ne wek Facebookê ku ez karibim kamîre ji te re bişînim. Bi Xwedê ez niha abîtuwa çêdikim her bijî ji te re va roj ez dixwazim bibim textor û mamosteyê min herdem dibêje tu kurdekî resenî çavê te maç kim das Ach so toll. Ja, ich, ich rede nicht von Politik, ich rede von deutschen Menschen. Ich lebe seit 30 Jahren und keine Deutsche hat mich unterdrückt bis jetzt. Nein, im Gegenteil. Mein Restaurant läuft und meine 99 Prozent meine Gäste sind Deutsche, die unterstützen die mich. Weil ich verkaufe meistens oder hauptsächlich Schweinefleisch. Und ich will keinen Ausländer bei mir haben, weil Ausländer, die reden zu viel, die wollen am besten umsonst haben, am besten soll man Geld noch dazu geben. Ne? Nicht alle, aber viele. Einmal kamen die zwei Ausländer zu mir, Leute. Die sagten, Kahraman, wir wollen zwei schöne Teller haben. Okay. Was wollt ihr haben? Ja, wir wollen Fischlachs. Fischlachs kostet bei mir 20 Euro. Romsteak, Romsteak kostet 21,90 Euro. Und Lammfilet, Lammfilet kostet auch 20 Euro ungefähr. Diese drei Sachen wollen die auf ihre Teller haben. Die wollen noch Tzatziki extra haben, die wollen noch Pommes extra haben, noch Brot dazu haben. Und dann irgendwann kam der Rechnung, ja, bitte kannst du mal unsere Rechnung machen. Ich sage, ja, wenn ich euer Rechnung mache, Leute, also jeder Teller kostet mindestens 60 Euro. Was? 60 Euro, was haben wir gegessen? 60 Euro, Leute. Das gibt's ja doch nicht, das ist zu teuer. Meine Freund, du hast die teureste Variante des Essen ausgesucht. Und willst du lieber gratis haben oder was? Na. So sind unsere, oder sage ich mal, viele Ausländer. Und kommt ein Deutscher, er will Zwiebel mehr haben auf seine Gyros, bezahlt er für seine Zwiebel extra 2,50 Euro und er ist dankbar noch. Nein, ich bin nicht Koch. Ich bin der Boss. Und wenn er geht, bedankt er sich und bezahlt er und auch gibt er Trinkgeld noch dazu. Er handelt nicht. Wie groß waren Portionen? Kahraman gibt es bei dir eine? Ya ew ê ku ji xwe misilman bê tê cem bê sênîkekê ji min re çêke li ser kêfa xwe ez bes goştê berêz dimê. Ez bê ev ê eloka ye û ev ê dawêr e û nû ji me re hatiye gelkî xweş e. Lucy tu zimanê xwe dirêj neke ez ê te biavêjim ha. Dirêj bike ji haro pê de. Bes zimandirêjiya eyba ne te got 38 salî. 38 salî Xwedê mala te ava kirê. Însana keçika 38 salî eqlê keçika bi deh sala bi deh sala ji ê zilama meztir e. Yanî ya 38 salî yanî wek însana 48 salî fikirê. Ê min ez 44 salî me eqlê min hê ê însanê sih salî ye. Rastî ji te re bêjim. Heqa te şîret li me bikirina. Mala bavê wî mêrî bê ew mêrê go got tu xwarinê jê re çêke û tu kebanîtiyê ji mala wî re kê. Enzem kujan mal xerab e tu ji xwe re birî. Xwedê belkî tu nizan bê hêka jî biqelînê. Ne ne de ka were restorantê bibîne ka tê hingî zanibê. Ma ez hatime derewa bikim. Lê li cem min di restoranta min de ez nabêjim îşçiyê xwe ez şêf im yan ez mielimê we me em hemû çik wek hev in di restorantê de. Kêfa min ji vê mezatiya wilo re nayê. Her yek tê karê xwe kê û şixulê xwe kê û talî jî em bi hev re kenin û bi hev re xwin û bi hev re vexwin jî û em ji xwe re li tembûrê jî din û çin malê. Ê kuro rûnanê ji xwe re. Camêr ki ji min pirsê abê ma ti tebaxiyê yan ti aşçiyê restorantê ez bê na heyra ez şêfê restorantê me ez li pêş im. Ez li nav mêvana me ew bêjê me abê çi abê ti şêfê tuwaletê yî. Ê me alem ştexaliya te bi Rebê xwe kî ev ştexaliyê keçê biaqil in keçê bi zanena yanî gotinik xerab min gotiya ştexalîk nexweş min gotiya yan gotinik nebaş min gotiya heta ku vê ştexaliyê bêşê tiştê vala ştexilê diya te jî ya bê min keç aniye. Xwedê heram bê te arî diya xwe belkî çayê jî çênekiriya feqîra diya te. Ew şîrê godaya te jî pê de xisiriya. Birayê min, na, nein, man soll nicht eifersüchtig werden, Restaurant ist ja nicht, ez ne pîlot im birayê min. Restaurant her kes karê restaurantik xwe vekê. Ji şivan û gavaring jî karê restaurantkê vekê. Yanî ti diplomê textoriyê bi min re ninin, got ez bêjim wala ez restauranta min heye, ez bûme nizanim çi. Lucy hörst du auf jetzt? Hör mal auf, lass mich in Ruhe. Nein, ich bin kein Angeber. Warum bin ich ein Angeber? Ja, okay, wie du das meinst. Große Klappe und nichts dahinter, wie du das meinst, dann soll das so sein. Angeben ist auch eine Bildung. Na bira min çaya min xelas nabe termozê çayê li ber min e mayê çima xelas be a rojê çar termoz çayê vexwim. Yaw bila xwe ji Lûsya vekin dilê Lûsya nehêlin ez elimî maye birayê me yanî dînê xelkê û alemê tev de hene dînik me jî heya bêaqilik me jî heye dinya xera nabê Lûsî jî bêaqilik me ya hema ber xebera jî bidî. Zanî ez li dijî lêdana pîreka me. Lê zilamê Lûsî got biyan bike felaqek ji rûyê silah. Felaqek jê re lazim e. Zanî wê felaqa bikê. Şivik ter bikê destê xwe û wê bidê ber wan şivê ter. Ji xwe çavê min de jina got kutilka nizanibê çêkê û ya got şamboreka nizanibê çêkê û mergihê çênekê û savarê û birincê nizanibê çêkê û nanê sêrê çênekê ne jin e birayê min qesûr ew ne temam e. Jin hene û jin kok hene. Hurmeta min ji jina re heye lê ji vî alî ve kêmasî wê hene. Birayê min cara din ser wan kesa ştexlî ew kesê ku xwe kujin yanî em karin carê din ser wan tişta biştanin. Nego jinik talî nizanim tu bi kar î tu bêkar î Lûsî. Ka ji min re bêje tu bi mêr î tu bêmêr î. Yan hê tu di mala bavê de yî. Di mala bavê de bê negot te vêca dilê te li me xerab bû bê heyra tu wila me hez kî. Carna yek şerê hêna kê ji ji kêfa ye zanî. Yanî xwazê wilo kêfê şanî bide lê ji wekî di wilo pêr derkevê. Henekek bi henekek. Keça camêra yî tu ji min çêtir î. Ja, Lucy ist ganz liebes Mädchen. Wir machen nur Spaß. Spaß muss auch sein, Lucy, komm. Ê me tu çi negotiya heyra? Ma me çi gotiya? Tu çima xwe hez dikî Lucy? Dilketin ji ba Xwedê ya, ejêkirin ji ba Xwedê ya. Ne tişkî guneh û ne tişkî heram e û ji heqê her însanî ye. Li Tirkî ez ê meselakê ji we re bêjim. Te dît ew gund û mundê me yî aliyê Tirkî wan ez jî çûmayê. Sibehê te dît dolmîş ev basekê biçûk ev bêjinê dolmîş. Hene sibehê werê nava gund rajê gundiya û êvarê vegerê bibê bajêr ê bibê bajêr û êvarê wan vegerînê malê. Goyek hebû ez navî nabêjim. Go hat, go gundî vegerandin gund û go vegera, go pîrekek jî destê xwe hildê. Got ew jî hev dinaskin. Got hev naskin got lê sekinî got xêr e vê êvarê te ser vê rê got la zê herim min Sêbînê. Te rên Sêbînê got a got ma tu min nagînî got la jî zê herim mala min Sêbînê zê herim were kerem ke siwar ba. Siwarbûnê rê jî hebikî dûr e. Meşî meşînê mêrike û jinike tenê ev hev re sebra mêriko nayê got niha ez pirsikê ji te bikim tu dilê xwe nagirê ji min got na te az nabê got na. Got çira te bi kêlîkê ji xwe re henek nabikin. Pîrê qeherî got here heneka bi diya xwe re bike û here bi xwe xwe re bike û heşe dûrî rûyê we û civata we sed xeber kirinê bênamûs, tu zilamkî bêexlaqî, bêedebî got hêdî hêdî bisekine diya min ê bêhna xwe ferah bike. Pirsik bû meş te kir. Bû bû. Nebû jî serê kesê te sax heyra. Bêje pirsik bû me tiştek negot heyra. Xwedê me tişkî xerab negotiye û em nabêjin jî. Em ji xwe re henek nakin. Ya Rebî ya Xwedê tu çêkî. Ew ê ku kêfa wî ji me re newê miradê melêkî. Wî bi ezabê qebrêkî. Wan dûrî horiya û cinetêkî. Tu kom saz Hesekê. Belê, xwe ke tike ji we telefonê nadê. Ka telefon ke bidin. Ev dinya xerab bû, çawa çêbû bavo? Ne ews rojava, ews rojava. Wa keça camêra, gewher û zêra, berberê sedmêra, gelkî hêjaya. Yaw Hesen el Hesen, te hatiye xwe kiriye şerîfê Mekê li ser serê min. Wella eyb û wella eyb û wella eyb yanî te hatiye exlaq şanîn bidê biraw. Qurbana çavê te heker bibe mesele exlaq, ez karim exlaq şanî gelka bidim. Gelka. Lê ne însan werê xwe li ser serê yekî yanî tu ji min neçêtirî birayê min. Û tu min nas nakî ez jî te nas nakim lê zanim tu ji min neçêtirî. Birayê min makîneyê bid porê xwe, porê xwe hemiçkî bixsîne û xelas ma tu ji min re li frîzoa û berbera gerê. Ka yek ji we telefon kê bidin. Qurbana çavê ma dinyayê xera ma zê we bixwim. Telefon kê bidin silav kê li me bikin. Nerîna xwe bêjin. Şêx Ehmed. Ka dî got Şêx Ehmed şiyar bê. Ev çima lê ket babo. Şêx Ehmed. Kayê telefon kirdim Şêx Ehmed Mîrê Şêxaya Betlê Mêraya. Lê nadê 100% xeta xwe girtiye razaya te'biye ji bangdanê te'biye. Kayê tez telefona wî dengê xwe ji re bijînim. Şêx êvara te bixêr Şêx ka ser vê reqemê ji min re lêxe li hêviya te me ser vê reqemê. Qurbana çav dîkê spî. Cundullah mir Cundullah mir şehîd ketit ber welatê xwe de. Mila xwe Şêx veke serê wan vala. Ne serê Şêx Ehmed ne vala ma Ehmed halê şerîf bes eyb de. Yaw birayê me eyb a, birakê Hesen eyb a, derkeve ji sefê. Derkeve qurbana çavê te derkeve. Derkeve û xwe li ser serê min şerîf neke derkeve. Tu nehatî exlaq bidê ber min tu min bielmînî exlaq. Yanî sed însan bi me re ya sed û carna 120 însan çê dibin vê taliyê. Û tu werê tu xwe li ser serê min şerîf bike û tu werê exlaq bidê ber min û tu bê eyba va sefhê hin ke ene sefha bo çîço nîvê wan pîrek û mîrek û ew têne lê Hesen. Bêje tê silav û rêzê min ji bo çîço re hene. Riyad Xelef tu li ku dera Oldenburgê yî birako? Baş e, ez ê xatirê xwe ji we bixwazim. Xwe kê yek ji we telefonê nadê. Zêdeyê sed kesî me re însan ki ji we xeber kê, telefon kê tiştekî nabêjê û nadê yekî. Tebqa we vala ye têde. أري براك وأري نتصل على شو نحكي إذا ما تعرف لا تتصل معنا. ها رايك غزب لي بويكي تلفون ذاك هيدي ما هيدي تاني. Belê êvar baş. Alo. Êvar baş birayê min. Êvar baş mamoste çawa yî? Ser çavê me ser layfê me rehê min ta dizanibê a. Ênzan ez ayî ser layê min te got çima telefona ke. Aa rehmet bavê te manayê tu jî me re yî. Kerem ke birayê min navê te bi xêr. Enwer tu re yî heval Enwer. Oo Ebû Nûr tu çawa nî Ebû Nûr tu baş î rehet î. Sax walem biryar te kirin goyê sax kir te Tu sax bê ser çavê min ser serê min ya ahlen we sahlen bi xêrê Xwedê birayê me. Bes spas mamoste bes çekim de rakeve nikarim ne bieliqînim ez mişarekim qenata te re a ser youtube. Ê divê tu ji xwe re divê tu ji xwe re account kî çêkê birayê me. Aha yani bê a min jî sefha min jî hebe yani. Erê erê hingî dikarê qehreman. Aha aha erê tamam çêbû. Çavê te Ez maç. mutabe bûm heya ana te got telefon nakim got Çavê te maç kibîra. Baş e rehm telefonik ditê Ebû Nûr ez ê pişt re me bi hev re biştexlin. Ser Dem serê xatirê te silav kir. rêz wek. Belê. Alo. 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 Çima naştexlê xorto? Kedî. Ev çû. Ez ê bêjim bilbilînim her saetê li ser te li ber dilêm tu şêrînî ti car nake em evîna te. A kikê qehrewan. Belê birako êvar baş. Êvar baş, êvar baş. Kiyê min Silav te û mêvanê te hemka dikim. Serçavêm kiyê min re birayê min avê te bi xêrên xwe bi das kirin. Bavê baş, şevê dîtê Bavê bas. ez jî hez dikim. Wey ser ça Qeherî bûm. Wey ser çavê min bavê bas bi xêrê Xwedê rehê min. Ez qeherim ez xeberê xwe tev ya. Ne ne xeme na na xewlo ne qehrîne ber bênata ferah bê çêtir e birayê min. Na can ez ez tiştine ku di jiyana min de wilo çê bûna. Belê. Ez. Kerem ka. Î de ez kontrola xwe can onda dikim. Belê. Tu çi xwazê ji me re bêjê birayê min? Ez lava li mêvanê te hemka dikim û ew kekê Ferec hebû ez zama. Belê belê birakê Ferec ew jî me re ye. A gelek silavên wî ka zehf kêfa min. Belê belê ser çavê min ser serê min û ser Nîşanê ve hat. Ser çavê. Canima qenc hemka ye kêfa min cihê. Gelek spas telefon. Min li ewka xwe hisiya kelîmena min a xelet hebûn hebikî. Tu camêrî. Bavê bas telefon kir ji min re tê çavê te maç kim. Silav û rêz birakê me oxil be ser çava. Belê. Alo. Alo. Bira birako telefona xwe kêm bike. Ewa di kêm bike ta em ji hev di fêm bikin. Min kêm kir birayê min. Ewa live e. Kerem ke kî me re birayê me. Çêbû? Belê çêbû. Kî ye me re? Êvara te bi xêr Qehreman. Serçavê bi ser serê min. Navê te bi xêr? Navê min Yeman. Birakê Yeman ser çavê me. Bi xêr hatî birakê Yeman. Ser û çav nêşê. Kerem ke. Çavên baş in. Xwedê şikir ji Xwedê wek beran kî be. Ê mala Xwedê ava. Batîviya te pîroz be hêj nada. Weya te jî ya dê û bavê te jî. Gelek spas birayê min. Sax be camêrî. Birayê min îro awa te ser ezdayî ye. Belê azadiyê belê. Azadiyê. Belê. Kerem ke. Yanî azadî em çi fêm bikin azadî gêncê me fêm nakin. Belê. Tu çend sal î birawo? Ê birayê min. Tu çend sal î? Ez jî 45 salî mam. 45 salî tu bi sal kê ji Mesirê kerem ke. Camêrî. Camêriya xwe bêje. Min ê çi gotiba yanî azadî ji bo miletê me gênc gelekî zor a. Belê. Ji ber ku fêm nakin azadî çi ya. Welhal. Belê. Welhal. Çawa yanî? Hela wê çi ya hela wê. Avakirina wê. Fêm nakin yanî azadî ezdayî çi ya. Li kêf û eşqa xwe digerin. Nabînin çi tê serê me. Em çend fermana re bûna û hatina vêrê. Belê. Ê vêca şîret tu çiqa bike zor a, diya keskî nakin gora serê xwe diçin. Belê. Ji ber wê ke yanî vê go em tiştkî vekin mesela ev keçê me go revin bazin gihin filan kes û bêvan kes. Mirov vê go yek tiştî xwe veke ê derdê wan çi ya çima bazin. Belê. Ji wê ke jî min go yanî gerek em hejwan hebin. Feqîra mesela hin mecbûr mînin. Belê. Ji wê ke yanî mirov vê go yek layî dernekê veke, probleman çê bibin bên pêşî ba me. Piştî derdê xwe ji me re bêjin çima bazin, çima çin. Yanî ew jî heye. Gelek gelek spas birakê min çavê te maç kim silav û rêz ji bona te û gelek spas ji bona tevlîbûna te. Tu camêrî qahremanê vera te gulê xweş. Oxir bê ser çavê min. Bi xêrê Xwedê. Ka Lûsî telefonê xe Lûsî. Ka tu li telefonê xe ka tu telefon kê bide ma dinyayê xerabê. Mama tu komentara xurtî. Baş e. Min de Alî ez jî tirsim talî. Emperyalist emperyalist daniya em ênde es Lucy ein Mann. Got halî Lucy derkeve belkî zilam bê. Account kî xwe çêkiriye li ser navê keçika. Bawer nakim na nav keçika. حقائق المؤامرة الكبرى شوف انت انسان حقيقة بلا اخلاق ما في اخلاق معك ولو انت رجال وابن الرجال بتجي وجه بوجه وبتقول لي هالكلام مو تكتب كلام سخيف مثل ما عملك مثل ما علمك دينك ونبيك وكتابك تغتصب نساء العالم وتاخذ نساء العالم سبايا بس تقدرون على الفقراء وبتقدرون عالم المظلومين وعالم الفقراء لانه اسرائيل دولة صغيرة عم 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 بيحط صباطه فوق راس مليار اكثر من مليار مسلم وبالنص بالنص المسلمين والمسلمين كلهم عم بيتعاشرون معهم وعم عم بيبوسون ايدهم وانت تكتب لي بتقول بانه اذا تعملوا علينا اباده مره ثانيه لازم تغتصبوا نسائنا بتعرف كم بنات ولو اسرائيل اشرف من امثالك واشرف من الامه الاسلاميه اللي عامل حالهم مسلمين حقيقيين تعرف اسرائيل دولة إسرائيل هي اللي هي إسرائيليين ومن حقهم من حقهم والقدس للإسرائيل هذا حق الإسرائيليين بس إنسان مثلك أو أنت ما ما بقدر بقول لك إنسان وحش مثلك وحش مثلك بس بيفكر يغتصب نساء العالم نساء المساكين والفقراء بس إذا أنت هيك رجاله من ظهر أبوك تعال قولوا بوشي قولوا بوشي والعين بالعين والسني بالسن وبعدين بدنا نشوف بعض. بس انت على وراء الكيبوردات انت انسان قوي مو هيك؟ عندك شجاعة. خراي عليك وعلى شكلك يا مغتصبين النساء، يا مغتصبين الحيوانات، يا أوسخ أمة أخرجت للناس. شو بدي أقول لك؟ هذا أخلاق رسولك وهذا أخلاق كتابك اللي علمك باسم الشريعة. يجب عليك أن تغتصب نساء العالم وتقتل الناس وتذبح رجال العالم وتعتدي على الفقراء. خراي عليك، خراي عليك، روح القلع، روح القلع من صفحتي يا داعشي يا كلب. حشا الكلب، الكلب أشرف منكم. لو ما كنتم خنازير ما تعتدوا على الفقراء وعلى المساكين. روحوا حرروا تشيتشينيا من أبوكم اللي صباته فوق رأسكم بوتين. شوف الأمريكان بكل دول المسلمة بكل دول العربية وصباط الأمريكان فوق رأسكم كمان، ما تقدروا مثل كلاب عم تعاون ورا الأمريكين. لما ترامب راح على السعودية، انتم المسلمين بالسعودية عمروا جامع باسم إيفانكا، باعوا المكة تبعكم بإيفانكا. خراي عليك، روح يا بلا شرف وبلا كرامة. شعب ما عندكم كرامة ولا شرف ولا غيرة، بس تعيشون على دم الفقراء يا خنازير. ليش عم بتفكر أنا بخاف منك ومن كل مسلم بأمثالك؟ خراي عليك وعلى كل مسلم مثلك، مع احترامي للشرفاء. ملك سعودية صباطه فوق راسك، ملك سعودية حاطط المكة تبعك مثل خاتم بإصبعه وعم بيخري عليك كمان. ليش؟ إذا أنتم هيك رجال روحوا، ليش ما تروحوا على المكة وما تاخذوا المكة من الملك السعودية؟ أنت كردي، أنت مو كردي، اسأل من أمك. بعتقد واحد داعشي نايك أمك حتى تجي وتكتب لي هيك الكلمات، بتقول بس اليزيدين لازم ناخذ نساء سبات. تفو عليك وعلى شرفك، أنت كردي، أنت صباطي أخو الشرموطة. بيناموس قلت دياتا خدي زانه چندی داعشی بدور دیاتا کتنا تبیجیکش بیجیه داعشی. قلت نه بیناموس با تا اشتغالیش مرا نان ویساندت کامنتارا دا تا اشتغالی نگوت. بس تجنه ازیدیا بکه سبایا بیناموس. هەگەر غیرەتا کوردیتیە و شەرەف و کەرامەتا کوردیتیە دسەرێ تەدا هەبووە تا ئەو بێناموسی ناکرد و تا ئەو نانویساند. لێ غیرەتا محۆ کەتیە سەرێتا ژبەرگۆ نزام چی محۆ ددیا تەدا مایە ئاسێ و گەواد کوڕێ گەوادێ وەکتە گۆخاین و ئاژانن بۆڵاتێ خۆرە و ئاخا خۆرە گۆسەرێ خۆ سەر جلکان مێژێ راناکن و بەرێ قونا خۆشی تم و دایم بەڵبەڵۆتکەنش خەلکێ ڕەش دژمن و نەیارێ کوردستانێ را و عالەمش پش ڤەگانال وان ددێ. بێناموس گەواد تهاتي تبي أنا كردي، خراي عليك كل كردي بأمثالك، أنعل أبوك ولا كل كردي بأمثالك. وشرفا هر كردكي وقتا دبن قودرا مدبي، هر كردكي وقتا شرفا دبن قودرا مدبي ودبن قنكي هر زاروكي كي كردي ولاد باريز دبي. بناموس عرصة. يعني من حقكم تسبوا العالم وتشتموا العالم، بس إذا واحد يرد عليكم ما بيصير، مو هيك؟ بێناموس کوڕێ بێناموسە، قەواد کوڕێ قەوادە. چ بحقيرتي تي بيجي أنا كردي كمان، أنت مو كردي، حشا اسم الكردي. حيفا ناوي كردي تيجو بيناموس كي وقتها هاتيا ناوي خوكي كرد، تنا كردي. كا خود زانه كجاني داعشي بدور دياتا كتيا. يا بي أخلاقي بيناموس. Tu misilmanî derkeve ji Kurdistana min bênamûs. Ez bavê te ma. Ez bavê te me, ez bavê te ma. Tu çilo li bavê xwe xayîn derkevê tu ji bavê xwe re van gotinan bêjî. Şîr heramê bê exlaq. Ê. Umr Daeş erba sinîn. 1400 sene umr Daeş. Bênamûs. Pêxemberê te jî ev tişt kir. Ma Daeş tenê ev tişt kir. Ji min re tişkî bêje tiştê ku bi Daeş kirî û pêxemberê te nekirî. Ka telefonê bid min. Tu mêrî telefonê bid min. Gewad. Ka min re biştexle. Nalo li ser vîdeoyê min re di bin vîdeoyê min re çi gotinê bêexlaqî û bênamûsî nivîsê. شو عم بتفكروا كل الناس عم بيخافوا منكم بس انتم من ورا شاطرين واقوياء من ورا العين بالعين جبانين جبناء. خاین و خۆفرۆشی کوردستانی. ناموسا هەر کوردەکی وەک تا دبن قۆدەرە مو قۆندەرە هەر کوردکی وەڵات پارێز دەبێ. گەواد. خۆشە گواژی بدەستێ سەدام و دەستێ ئەردۆغان یان دەستێ دژمن و نەیارێ کوردستانێ بگرم ئوز بێم شەرەفاتە ژناتە لداری چاوێ تەختی سابکم بێ ناموس خۆشە ئێبتا خۆش بێ بێ ناموس کا بشتە لە جوابێ بدە تەلەفونێ بدە هەی بێ ئەخلاق بێ ئەخلاق وەک دینێ خۆ بێ ئەخلاق. خرا عليك اسلام مو فوق كل شي اسلام ما في بالكردستان يوما سياتي يوما سياتي كل واحد بامثالك بدنا ندعس على راسه هالاعلام يدعسون على راسكم. شباب الكرد يدعسون على رأسك ورأس اللي خلفك كمان. تيصير إلنا دولة، دولة كردية كردستانية، مو دولة داعشية. ونحن فخورين بأنه نحن الأكراد، نحن قوم الكرد وكردستان فوق كل شيء. مو على كيفك، فوق رأس كل نبي، فوق رأس الأديان. وبدنا نقلع عيون الخون كمان بأمثالك. أنت عم بتهددني كلب. يعني دينكم ما علمكم شيء غير تغتصبون نساء العالم وتقتلون الناس وتاخذوا نسوان العالم سبايا. إذا عالم يعمل فيكم هيك شو بتقولوا؟ وين إنسانيتكم؟ وين أخلاقكم؟ خراي عليك، روح روح انقلع، روح انقلع، روح انقلع من الصفحة، روح روح. طاجيه خلكيا كوچكي خلكيا ش خلكي را دكي عود بيناموس جدج منو نياري خوركي عود. بيناموس. رودی گو نبدله تبه تجی بگیه هر ت نبدله تبه تجی بوی ربا تجی دستی خو بدستی بی نبدله تبه درکبه تجی صفحه درکبه تجی درکبه ت انسانه گو بکوتن زاروکا و جنی خلکی اغتصاب بکن و سری خلکی جیکن تریاوان دولاته مدننا نریاوان و نریا دینیوان و نریا ایدئولوژیان ولاته مدننا. خلي يتلفن اذا هو رجل خلي يحكي معاي على الاقل يحكي معاي مثل الرجال. Bi şeref û namûs. Roja vanê halo êwarê bi şeref û namûsê rojkê bikeve destê yekî wek min. Ne ez bim, yekî wek min. Yekî wek me evê halo ê wek van, yê halo wek vî navçiye navê xwe kiriye nizanim çi, bi şeref û namûs êl çiyayê Kurdistanê bên dalqandin. Êl çiyayê Kurdistanê bên dalqandin. Birayê min ji min re nivîsê dibê xemnakê roja we êzîdiyayê werê. Em qebûl nakin qîma me nayê illa em jinê we îxtîsab bikin li darî çavê we. Em bikin sebaya. Evê heqaeq el muamere el kubra. Ê. Xweş e. Xweş e wexta goyekî goyekî êzîdî dibê ez ne kurd im li qûna we qehr tê. Lê yekî go kurd ez dibêjê ez kurd im û wilo tê ji me êzîdiya re bêjê wexta gon bersiva wî bidin hemiçka bi agirkî neşewt ne'let û sed ne'let li wî kurdî bê kurdê halo wî valayî ji xwedê re ne lazim. Alles Politik ist ja keine Politik. Wenn dir nicht gefällt, geh du mal auch raus. لترفع ضغطي يعني تولو قوت يعني تاتم بقحريني. Baş e ez jî te bigirim, ez ê jina te bidim çend xortê Enteriyê yan xortê Qenatswêsê li darî çavê te xweş e? Ez ê bidim çend xortê welatparêz xweş e? Çend xortê kurdperwer xweş e? Wexta ku ez wilo bêjim. Ê? Yan ez ê deh êzîdiyê Şingalê bînim li darî çavê te berdim ser jina te xweş e? Alo. Alo. Êvara te bixêr bira. Serçavê min kî ye min re birayê min? Ez Miho me. Serçavê min birakê Miho. Ya bira xwe neqehrêne ez te xweş fêm dikim. Ez dixwazim vê ez ê kina rê bêjim bira. Belê. Îro kurd kurd û îslam zef cuda ne bira. Ez zanim birayê min ez zanim ew kurdê ku xwe kir misilman. Em zanin însanê ku xwe kir misilman ew dijminê kurdan ye. Ew ê ku xwe dike misilman û ji min re dibêje ebe me jinê we êzîdiya tecawiz bikin birayê min. Ez ji wî re dibêjim. Min ji xwend ez ê vê ji te re bêjim bira. Bela civak jî hez bike. Ew Şingal namûsa kurda ya kurdê bi namûs ku zanibê. Yê ku bênamûs e ji xwe bênamûs e ma em ê çi kin? Em ê çavê wan derêxin. Ah, ew awa ku hatî serê me ew namûsa kurda bû ne ya Êzidî. Feqîrê Êzidî bê sîleh, bê tiştek hatin ew xapandin. Heke mêr bûn bere sîleh dabana wa, bi yekoyek em ê çûbana hevdu dîtbana. Neyse, mesela me ser çi ya îro em çi bi Yaw xeray elêk û el Allah tebe'ek. Allah Allahek tebe'ek xeray elêw. إذا أنت رجل إذا الله إلهك كان له أخلاق ما كان يقول أمرت أن أقاتل الناس أو قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ورسوله روح انقلع روح انقلع من الصفحة كرمك إبراهيم. Gerek em civaka Kurda zanibin ev kirasê pîs li hûtî li bejna Kurda nayê bira. Ne îro jî û ev ne sed sal e û ne hezar sal e jî disevin kir. Baş e. Gerek nifşê nû îro zanibin Kurd ayrî na însana ku be ez Kurd û Misliman im zanibe ew dijmin e. Kina rê başka ti çîk zêde ne lazim e. Hincet mincet ne lazim e. Wextê ku tu bûye xulamê dijminê min here qardeş ne bes Kurd im. Bes Misliman im. Belê. Ne bes Kurd im. Vêca gerek em vêna jî civakê re bidine fêmkirin bere hemû kes fêm bike. Însanê ku bê ez Misliman û Kurd im ew ne Kurd e. Xêrat ya bala Gulistan. Ew kûçikê me li devê deriyê xelkê ewt ewt dike. Wilo ne birayê me. Weke carna xebereke dibêjin kûçik kûçikê me ama li devê deriyê xelkê li xwediyê xwe ewt ewt dike. Tajiye tajiye ne kûçike jî ji xelkê re nêçîrê dike birayê me. Vêca carê vayê wilo hîç buwara bira ez hêvî dikim çimkî em gelek hîs te dikin û me jê tu dibînê tu em mijara me nebî jî 100 însan xwe li te dixe kom 200 însan xwe dixe dixwe kom û tu çi bêjî jî xweşa me çê dizanê. Tu rehê min î birayê min. Heya vêca va însanê wilo hîç wexte ku te dît çi kirin dîrek man wana hema dikaribê bloqe bika te fêm kir. Ozgur birayê min telefon li ser nivîsandiye WhatsAppê min bigera qurbana çavê te. Tamam. Belê birakê min hewç çavê te maç kim rehê min gelek spas bo netevîbûna te Kurdê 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 wek te welatparêz birayê min şerefa wî ya min e namûsa wî ya min e. Ez behsa wî Kurdî dikim başî wexta ku ji min re dinivîsê dibê em ê jinê we dîsa li eswaqê nexasa bifiroşin û qîma me nayê êleh em jinê we bikin cêrî û bikin sebaya li ber destê xwe. Te fêm kir wilo ji min re nivîsê ji min re dibêjê. Ê rast a, pêxemberê wî û dînê wî te exlaq nedaye berê. Bes exlaq daye berê ku herê jar û feqîr û rebena bikujên û jinê jar û reben û feqîra bikin sebaya û malê feqîra ji xwe re bibin lê newêrin herin bela xwe li wan kesa xin ew kesê ku bi qoderê bi wan re ştexilin. Çavê te maç dikim silav û rêz birayê min. Sabê birayê min ser çavê min. Ser çavê min ser serê min. Hogir İbrahim. Kannst du auch mal dich verpissen? Verpiss dich doch mal. Nicht jeder, der Waffe getragen hat, oder muss jeder eine Waffe tragen und kämpfen. Man kann auch mit seinem Mundwerk was sagen, man kann mit seinem Geld was geben, man kann auch mit seiner Waffe was. Jeder kann irgendwas leisten. Und ich kann das leisten, was ich kann. Und wenn du nicht zufrieden bist, du bist genauso wie ich. Bitte schön, mach du mal das. Çavê we maç dikim silav û rêz ji bo ne we û şeva we mînê xweş û ew ê heqaeq الكبرى صاحب الكلمات الذهبية الكلمات اللي يطلع منها أخلاق يا سلام على هيك الإنسانيتكم وعلى أخلاقكم هذا هو أخلاق المسلمين أخلاق المسلمين ما يعرف ولا شيء غير الاعتداء على الفقراء والمساكين. Çavê we tev de maç dikim û silav û rêz ji bo nawa û silav û rêz ji bo navan beyraqê min î delal YPG û YPJ. Û însanê got ne li pişta van keç û xortê me bê. Ha ev in dînê min ev in. Ev in dînê min birayê min. Ev bûn ê got pêl serê xîlafetê kirin. Haza hum abtaluna li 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 dasu ala reus الدولة الخلافة جيش محمد واللي اللي دمروهن دمارا شاملا هذا هم شباب کورد و کوردستان کەچ و خۆردێ کوردستانێ بژی یەپەگە بژی یەپەژە و بژی کورد و بژی کوردستان و بمرێ خاین و خۆفرۆشێ وەڵات و بمری بمرێ ئەو تاژی ئێ گۆ تاژی تیەش خەلکێ رە دکێ و هۆل هۆلا تاوسی مەلەکا و تحیە طیبە للمقاومە ڕۆژئاڤا سلاڤ و ڕێز.